بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала сайра дика йойла, мехкахой, вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб, йоах Дала. ТӀаккха из Муъминун яхаш дола сурат да, чӀоагӀа бусалба наха кхаъ болаш, бусалба наха гӀадбаха безаш дола сурат да из. Из доссара бахьан Хаттаба воӀа Ӏумарах, Даьла раьза хилва цунна. Хаттаба воӀа Ӏумара дувц: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанца цхьана Ӏохайша дагӀаш дар тхо. فسمعنا الوحي في وجهه كأنه دوي النحل. Цу пайхамара юхьа тӀа, عليه الصلاة والسلام, цун юхьагахьа, цунна тӀехьа вахьи доссаш хезар тхона, нокхармозий цӀувзаш санна, иштта узамаш долаш, цӀувзар долаш хезар тхона. فلما انفصل عنه الوحي, из вахьи пайхамара тӀехьа, عليه الصلاة والسلام, десса даьнначул тӀехьагӀа, نظر الرسول إلينا ودعا الله قائلا. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тхона хьабӀара а хьежа, дуӀа дир цо, йоах, цу дуӀагахьа аьлар цо: اللهم زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، كن لنا ولا تكن علينا. Везан Даьла, совдахалахь тхо, деба делахь тхо, совдахалахь тхо, эша ма делахь тхо, лерхӀам белахь тха, сий делахь тха, сиза ма дахалахь тхо. Везан Даьла, тхона гӀо деш хилалахь, тхона тӀехьа зенна а долаш, тха моастагӀчоа гӀо деш ма хилалахь, тхона гӀо деш хилалахь, аьнна, дуӀа дир пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قلنا خيرا يا رسول الله. Оаха аьлар, йоах тӀаккха Ӏумаро, дика дий хьай, Даьла Элча, хьона тӀехьа дессар дика дессадий, аьнна, аьлча, قال, пайхамаро аьлар: لقد أنزل علي الآن 11 آية. ХӀанз укх сахьте шийна тӀехьа вахьи доссача хана 11 аят дессар шийна тӀехьа. من عمل بها كان حقا على الله أن يدخله الفردوس الأعلى. Цу 11 аятаца Ӏамал хьаяь волаш вола саг АллахӀа тӀа хьакъ ма да, Дала шийна тӀаийца ма да яха маӀан да-кх цун, عز وجل. Из саг Фирдовс яхаш йола эггара лакхагӀа йолча ялсмале вахийтар АллахӀа тӀа хьакъ ма да, аьнна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Ӏодеша волавелар тӀаккха. من أول سورة المؤمنون, цу Муъминун яхаш дола сурат, цун юххьанца Ӏодеша волавелар из. ТӀаккха Муъминун яхаш дола сурат, لها في قلوب المسلمين مكانة لا تدانيها مكانة. Бусалба наьха дегашкахьа чӀоагӀа ший боча долаш, бусалба наха чӀоагӀа моттиг йолаш да из сурат. إن الله تعالى, лакхе волча Дала, لما أنشأ جنات عدن, Ӏадан яхаш йола ялсмаленаш ше кхеллача хана, وشق فيها أنهارها, цу чухьа хи тоатолаш Ӏодоладалийта, уж хи тоатолаш Дала хьадоаттадаьча хана, وغرس فيها أشجارها, цу чу гаьнаш Дала дӀайийгӀача хана, قال لها تكلمي, къамаьл хьадувца, хьайистхила, аьнна, аьлар Дала цу ялсмаленга. بإذني, са пурамца, са амраца къамаьл хьадувца, аьнна. قالت, цу ялсмалено аьлар, йоах: قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб, аьнна. Из قد أفلح المؤمنون яхаш дола, цу Муъминун яхача суратах хьалхара аят дий, из аят да из. ТӀаккха قد أفلح المؤمنون яхар, из قد яхаш дола, из хьарф, حرف تحقيق аьнна оал цох. Цун маӀан хул тӀаккха, цу аята маӀан хул: إن فلاح المؤمنين أصبح حقيقة واقعة لا مراء فيها. Иман дилла нах даькъала хилар яхар бокъонца бакъдолаш, дежа долаш дола хӀама да, шийгахь цхьаккха къовсам боацаш. Хоадаме чакхдаьнна да иман дилла нах даькъала хилар, яха маӀан да цун. ТӀаккха де дезар фуд? Иман дилла хилар да, иман диллача наха леладе дезаш дола хӀамаш хьалеладар да, иман диллача наха дита дезаш дола хӀама дита, Дала де яхар дита яхар къоастадеш, иман дилла хила везаш тайпа иман дилла хилар да. Ну, иман дилла хьо вале, иман дилла нах даькъала хилар из хаьдад. ТӀаккха из иман яхар, иман дилла нах ма йоахий Дала, иман яхар. Фуд из иман? Иман кхаь хӀамах вӀашагӀделла да. تصديق بالجنان ونطق باللسان وعمل بالأركان. Меттаца Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар тешал деш шахӀадат хьадоаладар а, дегаца из бакъдар а, тӀаккха маьженашца Ӏамал хьаяр а. Цу кхаь хӀамах хьахулаш да иман. Меттаца дӀаалари, дегаца бакъдари, маьженашца Ӏамал яри. ТӀаккха иман Дала дега чу дӀаяздича сага, цхьаккха хӀаман из дӀадоалалургдац, дӀадоаккхалургдац. Лакхе волча Дала йоах: «أولئك كتب في قلوبهم الإيمان، أولئك», уж нах хьога яхар аз, пайхамар, аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала иман дилла нах бувцача метте, Дала шоай дегамашка иман яздаь нах ба уж, аьнна, Къуръан аят денад. «وما كتبه الله لا يمحوه أحد». ТӀаккха Дала дӀаяздаь хӀама дий, цхьанне саго дӀадоаккхаргдац. «مهما كانت قوته», цун низ мел чӀоагӀа мара ца хиларах. «ومهما كان سلطانه», цун паччахьалкхе мел чӀоагӀа мара ца хиларах. «ومهما كان جاهه», цун сийлале мел йоккха мара ца хиларах, Дала дӀаяздаь хӀама дий, цхьан сага дӀадоаккхалургдац. Дала дега чу дӀаяздаь дола иман цхьан сага дӀадоаккхалургдац. Цун доккха масал долаш да вайна Билал ибн Рабахь. Рабахь воӀ Билал, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, муаззин хинна волаш вола Билал ва-кх из, Макка чу геттара йӀайхача ди дохьаденнача хана хьаараваьккхе, Ӏазап телаш хиннад цун иманах из вохаве гӀерташ. «ويوضع الحجر الثقيل على قلبه», цун дог долча метте накха тӀа геттара беза болаш бола, ла хала болаш бола кхера ӀотӀабулар цунна, йоах. «ويجلد بالسياط على ظهره», букъа тӀа малхо доагадаь долаш дола цу дегӀа букъа тӀа шод еттар цунна, йоах. «ويقول له أمية بن خلف طاغية المشركين», Умайят ибн Халаф, цун аьла хинна волаш вола саг ва из. Халаф воӀ Умайят, кераста наха юкъера эггара чӀоагӀа керастал даьчарех пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг ва из. Цо оалар цунга, йоах: «يا بلال, хӀай Билал, اكفر بإله محمد, Мухьаммада Даьлаца керастал де», аьле, оалар цо, йоах. Ӏа керастал дой, ер Ӏазап дӀадаргда хьона тӀера, аьнна. Цига Билала оалар, йоах, Даьла раьза хилва Билала: «أحد أحد فرد صمد لا والد ولا ولد رب السماء والفضاء والجبال والشجر ربي عزيز قادر له جبيني قد سجد». Уж дешаш дар цун, йоах, хьаоалаш дараш. Даьла цаӀ ва, Даьла цаӀ ва. Шийх тӀехье хьаваьнна вац, даьх-наьнах хьаваьнна вац, сигаленна, аренна, лоамий, гаьний, массадолча Ӏаламан Даьла ва из, са Даьла сий долаш ва, са Даьла массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва, цу цхьанне Далла, цу АллахӀа мара са хьажа юкъо сужуд дергдац аз, корта ӀотӀатохаргбац, аьле, оалар цо, йоах. ТӀаккха иззал чӀоагӀа шийна Ӏазап тӀалоаттадича, низ тӀалоаттабича, хӀана аьлча дега чу Дала из иман дӀаяздаь хиннад цун, тхьовра вай яхар, Дала дӀаяздаьр цхьан хӀамо дӀадоаккхаргдац, цхьан низо дӀадоаккхаргдац. «فيقول له سيده», тӀаккха цун аьло, цу Умайята оалар цунга, йоах: «ХӀай Билал, ай, со хьай аьла воллашехь сона Ӏаьса хул хьо?» аьнна аьлча, Билала жоп лора цунна, йоах: «Хьона со Ӏаьса хуле, Далла мутӀахь ва со», аьнна оалар цо, йоах. ХӀана аьлча Далла Ӏаьса хулаш хьона мутӀахь хила бокъо яц. «عذب ما شئت واضرب ما شئت فلن تنال إلا هذا الجسد الذي سيأكله الدود، وأما روحي وقلبي وعقلي فلن يصل إليها إلا الله». Хьайна мел лов Ӏазап тела Ӏа шийна, хьайна мел лов етта етта Ӏа шийна. Хьо кхаччане кхоачарг-м вац укх нӀаьнаш дуаргдолаш дола са дегӀага мара. Бакъда са сай, са догги, са хьаькъали цу кхаь хӀаманга АллахӀ воацар кхоачаргвац, аьнна, оалар цо, йоах. Иззал чӀоагӀа ший иманах ца вохаш, из болх, из Ӏазап лайнад Билала, Даьла раьза хилва цунна. Иман сага дегӀа чудахача, иман сага дега юкъе из иман чудахача, «يكاد يجعل المستحيل ممكنا». Гарга дода-кх из хила тарлуш доацаш долаш дола хӀама хила тарлуш хьадукх цо. ТӀаккха малагӀа моттиг яр Билала, цига цо сатохар бахьан долаш Далла гарга малагӀа дарж дар цун, малагӀа моттиг яр цун аьлча, Хьабиб Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Исраъ, МиӀраж яха шин рихьлатера, пайхамар сигала ваьккха цигара юхавенача хана, Билалага аьлар цо, йоах: «لقد سمعت دف نعليك في رياض الجنة في السماء». Сигаленашкахь, ялсмален бешамашкахь, ялсмален бешамашкахь хьа кога таташ хезад сона. «فبم سبقتني إليها», малагӀча хӀаманца сол хьалхаваьннав хьо цу ялсмаленгахь, я Билал, аьнна, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьлар Билалага. Билала аьлар, йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إنني ما أحدثت إلا توضأت، وما توضأت إلا صليت لله ركعتين». ЦӀаккха а ламаз карара ма даьннадац са. Из ламаз карара доаллашехь аз хьаэцаш мара, юха кердадоаккхаш эцаш мара. ЦӀаккха а ламаз ма ийцадац аз, ши ракаӀат суннат ламаз деш мара. аьнна жоп делар йоах Билала, رضي الله عنه. ТӀаккха Дала йоах: «قد أفلح المؤمنون», иман дилла нах даькъала хиннаб, «الذين», тӀаккха куцаш Ӏодоаккх Дала иман диллача наьха. Уж даькъала хинна иман дилла нах малаш ба уж аьнна куцаш Ӏодоаккх Дала. «الذين هم في صلاتهم خاشعون», шоай ламазашкахь Даьлах кхераш бола нах даькъала хиннаб йоах. Ламазгахь Даьлах кхерар яхар фуд аьлча, дог Даьлаца дӀаийна, дӀахоттаденна хилар, дог Даьлаца уйла, дег уйла Даьлаца хоттаденна хилар, кхы йолаш йола уйлаш дӀаяхар. «وسكون الجوارح», маьженаш хьееш воацаш, маьженаш тем баь, сабаре латтар. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: «إذا قام العبد يصلي نصب الله وجهه إليه». Даьла лай ламаз де эттачул тӀехьагӀа, цу ший ламаз деш латташ волча ший лаьна бӀарахьежаш хул АллахӀ Даьла, عز وجل. «فإذا التفت العبد», из лай дӀавийрзача, «في صلاته», ший ламазгахь, кхычахьа из дӀа-хьа вийрзача, ший сужуд деча метте дӀа-хьа еш воацаш, кхычахьа из дӀа-хьа вийрзача, «قال له الله», АллахӀа оал цунга тӀаккха: «أهناك من هو خير مني حتى تنظر إليه وتنصرف عني؟» Сол дикагӀвар кораваьв хьона, сол дикагӀвар ва хьона цига чу, аьле, оал йоах Дала. Хьо цунгахьа дӀахьежа а, Ӏа цунгахьа хьо дӀаверза а, сол везагӀвар, сол дикагӀвар кораваьв хьона, аьнна, оал цунга йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха кхыча къамаьлагахь денад, из ламаза мел латтача хана, ший сужуд деча метте из Ӏохьежа мел волча хана, АллахӀ Даьла цунна бӀарахьежаш хул ший къахетамца. ТӀаккха из кхычахьа дӀа ма хьежжингахьа Даьла дӀаверз цунах, аьнна, عز وجل. Ӏайшата дийцад, رضي الله تعالى عنها، وهي تحدثنا عن صلاة محمد صلى الله عليه وسلم, Пайхамара ламаз вайна хьадувцача метте, Пайхамара ламаза хьал мишта дар аьнна Ӏайшата дувцача метте аьннад цо: тхога къамаьл хьадувцаш вар из. Тхоца бегаш беш вар Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, тхоца веллаш вар, къамаьл хьадувцаш вар. Оаха цунга къамаьл дӀа а дувцар, бакъда ламаза ха хьатӀакхаьчача, из тхона ца вовзачунах тара вар, тхо цунна ца довзачох тара дар. Иззал чӀоагӀа хьал хувцалора лора цунна, Даьлах кхерар хьатӀадарца, ламаза ха хьатӀаеча, аьнна, аьлар йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Имам Ӏали, Даьла раьза хилва цунна, بطل شجاع, геттара майра волаш, геттара тӀема чӀоагӀа волаш, цхьаккха хӀамах Даьла воацачох кхераш воацаш, турпал аьнна ший цӀи йоаккхаш хинна волаш вола имам Ӏали, Даьла раьза хилва цунна, ламаза ха хьатӀаеча, انتقع لونه, бос хувцалора цун йоах. واصفر وجهه, юхь можа ерзар цун. ТӀаккха хоаттар цунга хоатташ волчо: «ХӀай имам, хӀай Ӏали, ай, иштта бос хувцабенна волаш, бос юхь моженна волаш ма гой тхона хьо, бахьан фуд цун?» аьнна аьлча, Ӏаьлас оалар йоах тӀаккха, رضي الله عنه: «لأنني قادم على أداء أمانة عرضت على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملناها نحن». ХӀанз со тӀаводаш ва-кх, со дӀаотташ ва-кх аманат дӀале аьнна. Из малагӀа аманат да аьлча, сигаленаштеи, лаьтташтеи, лоамаштеи из аманат дӀатӀаэца аьнна Дала гучадаьккха. Уж сигаленаши, лаьттанаши, лоамаши уж аманат дӀатӀаэцарах кхера а денна, цар дӀатӀа ца ийца, шоашта дӀа ца дохьадалар кхераш. ТӀаккха цар дӀатӀа ца ийцачул тӀехьагӀа вай хьатӀаийца, вай адамо, вай хьатӀаийца долаш дола аманат дий, из аманат дӀале аьнна, ламаз де аьнна яха маӀан да цун. Далла духьал отташ ва со, из бахьан долаш Даьлах кхераш, Далла дезача тайпара из аманат дӀадала сай низ ца кхачар кхераш, иштта хьалехь ва со аьнна жоп лора цо йоах. Хьатимул Асам яхаш цхьа Ӏариф хиннав, Даьла вели хиннав, رحمه الله تعالى. Цунга хоаттар йоах хоатташ волчо: «ХӀай Хьатим, хьо ламаза отташ хилча, хьо ламаза чу чуводаш хилча, мишта отт хьо ламаза?» аьнна аьлча, оалар цо йоах: «إذا دخلت الصلاة جعلت كأن الكعبة أمامي والموت ورائي والجنة عن يميني والنار عن شمالي والصراط تحت قدمي والله مطلع علي». Со ламаза дӀаотташ хилча, дӀаотт со, сайна хьалхашка КаӀбат йолаш санна, сай букъа тӀехьашка валар долаш санна, сай аьтта оагӀорахьа ялсмале йолаш санна, аьрда оагӀорахьа жожагӀате йолаш санна, сай шин кога кӀала сурт тӀа долаш санна. Цул тӀехьагӀа АллахӀ Далла се гуш волга, из уйла а дег чу йолаш, иштта ламаза дӀаотт со. ثم أتم ركوعها وسجودها. Цул тӀехьагӀа цу ламаза рукуӀ, сужуд де дезача тайпара хьакхоачашду аз. Дадзе хьаду аз. فإذا سلمت لا أدري أقبلها الله أم ردها علي. Цул тӀехьагӀа аз ламаза салам денначул тӀехьагӀа сона ха а хац, аьнна, аьлар цо, йоах, из ламаз Дала сайгара къоабалдаьдий а, Дала юхатехадий а, иззал чӀоагӀа цо хьоахадаьча хьалехьа, цо из хьадаь доллашехь. ХӀаьта а Даьлах кхера а кхераш, Даьлаца уйла хетта волаш хьадаьчун ламаз къоабалдара гарга да, иншааллахӀ. ТӀаккха дӀахо йоах Дала: «قد أفلح المؤمنون», иман дилла нах даькъала хиннаб, «الذين هم في صلاتهم خاشعون», шоай ламазгахь Даьлах кхераш бола нах даькъала хиннаб, «والذين هم عن اللغو معرضون», пайда боацаш долча къамаьлах, лагӀвий долча къамаьлах дӀаберзаш бола нах даькъала хиннаб, йоах Дала. Из цигала цу аятгахь ловш дар мотт цӀена хилар да. Мотт цӀена хилар да меттаца деш долча къиноех. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала йоах аьнна къудсий хьадисагахь. Дала йоах, Ӏазза ва джалла: «ضمنت لابن آدم الجنة إذا ضمن لي ما بين فكيه وما بين فخذيه». Адама тӀехьенах хьаваьннача сага, сай лаьна, ялсмале лургья аьнна, из ялсмале вохийтаргва аьнна, сайна тӀаийцад аз, йоах лакхе волча Дала. Цу саго ший мотт лорабергба аьнна дӀатӀаэце, цу саго зинаех лоралургва со, зина дергдац аьнна цо дӀатӀаэце, из ши хӀама цо дӀатӀаэце, из ялсмале вохийтаргхилар аз хьатӀаийцад, йоах лакхе волча Дала, аьнна, къудсий хьадисагахь дийна. «إذا حفظت لله لسانك», Даьла духьа хьай мотт Ӏа лорабой. «وإذا حفظت لله عرضك», Даьла духьа хьай сий Ӏа лорадой, зина ца деш, сий Ӏа лорадой. «فاعلم», хьона халахь, «أن الجنة مضمونة لك», ялсмале Дала хьона лургья аьнна шийна тӀаийца я хьона, «عند رافع السماء بلا عمد», бӀоагӀа боацаш, кӀал бӀаргагуш бӀоагӀа боацаш, сигаленаш хьалъайя волаш вола, лоаттаеш волаш вола Даьла вий, Ӏазза ва джалла, цу Далла гарга хьона тӀаийца я хьона ялсмале хьо вохийтаргхилар, нагахьа санна из ши болх Ӏа лорабой. Ӏукъбат ибн Ӏамира хаьттад, радияллахӀу таӀала Ӏанху, пайхамарга: «ما طريق النجاة يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, хьалхавалара никъ малагӀа ба, аьнна. Даьла Ӏазапах, жожагӀатенах кӀалхарвалара никъ малагӀа ба, аьнна, хаьттад цо пайхамарга. «قال له الحبيب», пайхамаро аьлар цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك». Хьай мотт юхатохалахь, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьа цӀено шорто йойла хьона. Хьай гӀалата тӀехьа, Ӏайха даьча гӀалата тӀехьа велха а велхалахь, аьнна, аьлар цо йоах. Из хӀама Ӏа хьадойе, хьалха кӀалхарвалара никъ из ба хьона. «والله الذي رفع السماء بلا عمد». АллахӀах дув ма буъ аз, йоах тӀаккха. «لو أن الأمة الإسلامية عملت بهذا الحديث وحده لكفى أن يكون طريقا إلى سعادة الدارين». Укх цхьан хьадисаца Элчан уммато, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏамал йича, укх цхьан хьадисаца цар Ӏамал йича, кхоачам хургба ма бар дуненнеи къематденнеи уж даькъала хилара, аьнна. ХӀана аьлча, иззал чӀоагӀа чулоацам болаш хӀама да, дукха хьа мел деш дола къа меттаца деш да из. «والذين هم للزكاة فاعلون», йоах тӀаккха дӀахо Дала цу Муъминун яхача суратагахьа, цу аятагахьа. Иман дилла нах даькъала хиннаб, ламазгахь Даьлах кхераш бола нах даькъала хиннаб, лагӀвий долаш долча къамаьлах дӀаберзаш бола нах а даькъала хиннаб, закат дӀалуш бола нах а даькъала хиннаб, йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха закат дӀадалар, алхьамдулиллахӀ, хӀанз тӀехьарча хана адам дукхагӀа сомадоалаш латт цунна, бакъда адам чӀоагӀа гӀапил долаш, закат дӀалуш бараш дукха, нах сел дукха боацаш а, дӀа ца лураш дукхагӀа болаш а, иштта латташ ба цу закат болх. Тахан ламаз санна Дала парз даь, бусалба дина пхе маьженех цхьа маьже я из. Саго сагӀа даьккхадар аьнна, саго мовлат дийшадар аьнна, саго дӀа мискача сага сагӀийна хӀама деннадар аьнна, закат тӀера доалаш хилац. Закат дӀадала дезаш дола рузкъа ший белгала долаш, малагӀа боараме кхаьчача дӀадала деза, дӀадала дезар мел боарам ба, хьанна дӀадала деза, ший нигат парз тӀера даккха аьнна, ший парз закат дӀале аьнна нигат долаш, ший бехкамаш долаш, къаьстта ший хьабе безаш болх ба, ший вахаш йола шахьар чу дийшача нахаца дагавоалаш, иштта хьабе безаш болх ба из. طهارة المال إذا، طهارة المال ما خالطت الصدقة مالا إلا أهلكته. ТӀаккха закат дувцаш дар, закат дӀале яхачох ловш дар фуд аьлча, хьа рузкъа цӀендалар да из. Закат хьа рузкъанца дӀауда ма дац Ӏа дӀа а ца луш, из хьа рузкъа цо хӀалакдеш мара, бӀехдеш мара. ХӀана аьлча мискача наьха хьакъ да из. والحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يروي عن رب العزة. Лакхе волча Дала йоах аьнна, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад къудсий хьадисагахь: أنفق أنفق عليك. ДӀалуш хилалахь, аз хьона лургда хьона, йоах лакхе волча Дала. Къаьстта закат да цига белгалдеш дар. Закат дий, хьай рузкъан тӀера парз закат дӀалуш хилалахь, тӀаккха аз хьа рузкъа аз дебадергда хьона, совдоаккхаргда хьона, хьо дӀалуш хуле, аз лургда хьона, йоах лакхе волча Дала. ولو أن الأمة طبقت زكاة مالها. Элчан уммат, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шоай рузкъашта тӀера закат дӀа а луш, из болх лелабеш даларе, ما رأيت في الطريق سائلا, наькъагахь хӀама дехаш вола саг бӀаргагургвацар хьона, даа доацаш, мала доацаш, тӀадувха доацаш, хӀама дехаш волаш, меца виса саг бӀаргагургвацар хьона, йоах, закат дӀадала дезаш мел болаш бола нах закат дӀалуш баларе. ТӀаккха базара тӀера луш дола закат а, хьайбашта тӀера луш дола закат а, ялаташта тӀера луш дола закат а, сомашта тӀера луш дола закат а, дошо дото дале, царна тӀера луш дола закат а, моллагӀа ший закат дӀадала хьакъ долаш вола саг, из болх теркалбеш, цу хӀамага хьожаш хила веза. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз яхаш, Даьла раьза хилва цунна, паччахь хиннав Бану Умайят, цу тӀехьенах, цар гаргагӀа волаш, Бану Умайят, цу ветках ӀовоагӀаш вола саг ва из. خامس الخلفاء الراشدين, нийсса паччахьал даь болаш бола виъ халифа ва-кх, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏаьла, Даьла раьза хилва царна. Царех пхелагӀвар ва из аьнна цӀи яьккха, иззал чӀоагӀа нийсхо оттаяь саг ва из. Цун заман чухь закат хьагулдир, йоах. وأراد عمر بن عبد العزيز أن يوزعها. Ӏумара закат дӀадекъа аьнна лайначул тӀехьагӀа, فلم يجد فقيرا واحدا في أنحاء الأمة. Цу ше доал деш долча уммата гарга цхьа миска саг коравенцар цунна, йоах, закат дӀадекъа аьнна. Закат шийна хьаэца хьакъ долаш, закат доагӀаш цхьа миска саг коравенцар цунна. Доккха доазув чу а лоацаш, дуккха доккхача доазон доал а деш, бусалба наьха халифа волаш, паччахь волаш хинна саг ва из. Цхьа миска саг коравенцар цунна, къе саг коравенцар цунна, йоах, закат дӀале аьнна. Из хӀана дар аьнна аьнначул тӀехьагӀа бахьан фу дар цун? لأنه أصلح للناس ما أفسدته جاهليتهم. ЖахӀилият чухь болча хана цу наха толхадаь мел долаш дола хӀама хьатоадаьдар цо. Нийсхо дӀаоттаяьяр цо адама юкъе. فلما عم العدل, из нийсхо массанега дӀа а кхоачаш, из нийсхо дӀаэтта яьлча, ورضي الله عن العادلين, из нийсхо оттаеш болаш болча наха АллахӀ раьза а хилча, وسع لهم أرزاقهم, цар рузкъашкахьа Дала шорто ю царна, йоах тӀаккха. Справедливость яха хӀама, нийсхо. Из нийсхо дӀаоттайича, тӀаккха Даьла раьза хул из нийсхо оттаеча наха. ТӀаккха Дала ший рузкъан ганзаш, ший рузкъан наӀараш хьаел царна, йоах. Рузкъашкахьа Дала шорто ю царна. Иззал чӀоагӀа нийсхо оттаяь хиннай цу Ӏумара, цо паччахьал деш йолча заман чухь закат дӀаэца саг воацаш. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, наьха хьалаш хьатоадаь хиннад цо, берригаш бӀаьхий беце а, даа доацаш, мала доацаш, дувха доацаш, закат доагӀаш долча хьалехь волаш а саг виса хиннавац. ТӀаккха цу Ӏумара ше тӀаоттабаь болаш бола нах, царна доал деш хилар, царга хьожаш хилар цун мел чӀоагӀа дар аьнна аьнначул тӀехьагӀа, Яхья ибн СаӀд яхаш хиннав, СаӀда воӀ Яхья, Мисре амир хиннав из, Мисре тӀаоттаваь. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза хаьттар цунга, йоах: كيف تركت الناس في مصر؟ Ше волча хьавеначул тӀехьагӀа хаьттар цо цунга, йоах: Мисре нах мишта битар Ӏа, аьнна, малагӀча хьале битар Ӏа Мисре нах, Ӏайха доал деш бола нах? يا أمير المؤمنين, хӀай бусалба наьха паччахь, تركت الناس في مصر بخير والحمد لله. Мисре айса бита болаш бола нах диканца битаб аз, дикача хьале болаш битаб аз. الحمد لله, Далла хоастам ба, аьнна, аьлар цо, йоах. غنيهم موفور وفقيرهم مجبور وظالمهم مقهور ومظلومهم منصور. Царех вӀаьхий вар, шийгахь шорто йолаш, кхоачам болаш волаш, царех къе вар, цун къел дӀайоаккхаш, цун эшаш дола хӀама дӀалуш, ший ийша хӀама хьалдиза волаш, царех зулам деш вар наха, ший зуламах юхавоаккхаш, ший низ баь волаш, шийна зулам хьадаьр шийна гӀо деш волаш, иштта цу хьалехь битаб-кх аз уж, аьнна, аьлар цо. إذن إقامة العدل توفرت, тӀаккха нийсхо хьаоттаяр хьакхоачаш хиннад-кх, из я-кх из нийсхо. كما كانت هناك, иштта цу наьха, хӀанз вай Ӏобувцаш болча наьха, ثقة في الله, Даьлах тешар чӀоагӀа хиннад цар, وتوكل عليه, цу Далла тӀехьа болх тӀабалар чӀоагӀа хиннад цар. Мисриюнаша, Мисрера нах, цар цхьа Ӏадат хиннад цар. Цхьа йоӀ, къона йоӀ йиӀиг хьайоалайий, из хоза кийчъйий, ДӀа нускал кийчдеш санна хоза хӀама тӀа а дийхе, кийча а йе, Нил яхаш дола хи чу чутоссаш хиннай цар. ТӀаккха цунах оалаш хиннад цар, цу хина, цу Нил яхача хина нускал да аьле, чутоссаш хиннай цар из. Цар дог тешар хиннад, из хӀама шоаш хьа ца дойяхьа, из Нил яхаш дола хий хьадоагӀаргдац, цу хигахьа гӀолдане долаш дола дика хьакхоачаргдац шоашка, из хий Ӏоухаргдац аьнна хеташ, иштта дог тешар хиннад цар. فلما دخل المسلمون مصر, бусалба нах цу Мисре чубахача хана, Ӏамр ибн ал-Ӏас хьалха волаш, Даьла раьза хилва цунна, Миср хьа а яьккха, бусалба нах чубахача хана, Ӏамр ибн ал-Ӏасо ХаттӀаба воӀа Ӏумарга каьхат яздаьр, йоах, ХаттӀаба воӀа Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, паччахь вола ха хиннай из. يخبره بعروس النيل, иштта Нил яхаш дола хи чу хӀара шера иштта йиӀиг хьайола а еш, хоза кийча а йий, нускал хьисапе кийча а йий, цу хин нускал, Нил яхаш долча хин нускал да яхаш, хи чу чутувсаш, иштта Ӏадат да укхаза. Фу деш ба Ӏа оаха, аьнна, Ӏумарга каьхат яздаьр цу Ӏамрас. Из каьхат шийга хьакхаьчачул тӀехьагӀа Ӏумара тӀаккха цхьа каьхат хьада аьнна хьа а дайта, وكتب فيها, цу чу дӀаяздаьр цо, йоах. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمر بن الخطاب, ХаттӀаба воӀа Ӏумарагара Нил яхаш дола Мисрера хига яздеш каьхат да ер. أما بعد, аьлар цо, فيا أيها النيل, хӀай Нил яхаш дола хий, إن كنت تجري بأمرك, хьай белхаца, хьай амраца хьо лелаш дале, فلا حاجة لنا إليك, хьога хьашт дац тха, аьнна, аьлар цо, йоах. وإن كنت تجري بأمر الله, Даьла амраца хьо лелаш дале, فاجر بأمر الله, Даьла амраца лела хьо, аьнна, из тӀа а яздаь, Ӏамрага аьлар цо, йоах, ер каьхат Ӏочутоссаргда Ӏа цу Нил яхаш дола хи чу. ХӀанзчул тӀехьагӀа таханарча дийнахьа денз дӀа кхы цу чу йиӀиг чу ма тассалаш, аьнна, аьлар цо, йоах. فإن هذه, из болх лелабар жахӀилият да шоана, бусалба ди даллалехь леладаь долаш дола харцахьа хӀамашта юкъера хӀама да шоана из, аьнна, аьлар цо. Ӏамр ибн ал-Ӏасо из каьхат, цу чу Ӏумара хьадайта каьхат цу Нил яхача хи чу Ӏочутассача хана, زاد منسوب الماء ضعف ما كان يأتي قبل ذلك, ше хьалха ухаш хинначул шолха дукхагӀа хьадоагӀаш хий хьадоладелар, йоах, цу Нил яхаш долча цу хи чура. ТӀаккха из عقيدة في الله, Даьлах дог тешар чӀоагӀа хилар дар из, توكل على الله, Далла тӀехьа болх тӀабалар чӀоагӀа хилар дар из, يقين بالله, Даьлах дог тешар чӀоагӀа хилар дар из, صبر مع الله, Даьлаца сабар дар яха маӀан фуд, Дала де яхаш дола хӀама хьадара тӀехьа, ма де яхаш долча хӀамах дегӀ юхадаккхара тӀехьа а сабаре хилар дар из, شكر لله, АллахӀа шукр деш, хам беш хилар дар из, خوف من الله, Даьлах кхерар дар из, رجاء في الله, Даьла къахетамга дог дахар дар из, محبة لله, Даьла дукха везар дар из, رضا بما قضى الله, Дала кхел яьча хӀамах раьза хилар дар из, صدق مع الله, Даьлаца бакълер дар из, زهد فيما حرم الله, Дала хьарам даь хӀамангахьа из хӀама дитар, юхавалар дар из. Уж белхаш шоашкахьа чӀоагӀа хилар бахьан долаш, уж караматаш хьагучайоалаш хиннай цо Ӏобувцаш болча нахагара. ТӀаккха цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза закат дӀадала саг воацаш, закат дӀаэца миска саг воацаш, иззал наьха хьал тоадаь, наха юкъе бокъо дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, цо фу даьд аьнна аьнначул тӀехьагӀа, цу хьагулдаь, заката хьагулдаь долча рузкъах амар дир цо, йоах, тӀаккха: декхар дӀадала дезаш мел болаш бола, шийна декхар тӀадолаш мел волаш вола бусалба саг, ший паччахьалкхера кара бахаш бола нах, цар декхар байтул-мал, бусалба наьха общий казна йий, закат хьагулдаь моттиг, цу чура дӀалургда аьнна, аьлар цо, йоах. Декхар тӀадолаш мел болаш болча наьха декхар дӀа а далийта, декхарех нах ӀоцӀенбур цо, йоах, тӀаккха. ТӀаккха шоллагӀа декхараш тӀера дӀадаьнначул тӀехьагӀа амар дир цо, йоах, лаьш хиннаб цу заман чухь. Уж лаьш мукъабита безам болаш мел болаш бола нах, уж лаьш мукъабуташ бола рузкъа байтул-малера да аьнна, байтул-малера рузкъа дӀа а луш, чулатташ мел болаш бола, цу заман чухь мел хинна ший паччахьалкхен кара мел хинна болаш бола лаьш мукъабитар цо, йоах. ТӀаккха кхоалагӀа амар дир цо, саг йоалае езаш, саг йоалае аьттув боацаш мел волаш вола зӀамсаг, цун саг йоалаяр байтул-малера хургда аьнна, байтул-малера, бусалба наьха юкъара долаш цу закатах дола рузкъа дий, из рузкъа дӀа а дохийташ, саг йоалаеш мел болаш болча наха саг йоалаяьр цо, йоах. Декхараш дӀаденнад цо, лаьш мукъабитаб цо, истий боалабаьб цо. Иззал беркат хьасовдаьннад цо, ши шу масех бутт мара, кӀезига ха мара яц цо паччахьалла деш яьккхар. Сов чӀоагӀа цо нийсхо оттаяр бахьан долаш, Даьла цунна раьза а хинна, цо оттадаьча нийсхонна Дала беркат хьасовдаккхар бахьан долаш, закат дӀале аьнна хьагулдаьчул тӀехьагӀа закат дӀадала, дӀаэца миска саг, цхьа миска саг кора ца воагӀаш, Цул тӀехьагӀа из рузкъа мишта хьоргда аьнна, цунах эггара хьалха бусалба наха тӀера декхараш дӀадоахаш, лаьш мукъа буташ, саг йоалаеш, мел болча наха саг йоалаеш, из беркате болх хьабаьб Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха саг йоалаяр яхар, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «شراركم عزابكم», шоана юкъера вогӀа бараш саг ца йоалаеш бола нах ба, аьннад. Саг йоалае аьттув болаш, хьашт а болаш, ца йоалаеш бола нах яха маӀан да цун. «وأراذل موتاكم عزابكم», шо дӀакхалхаш болча наха юкъера эггара ийша болаш дӀакхалхаш бараш а, саг йоалае хьакъ долаш, аьттув болаш, хьашт а волаш, из ца йоалаеш дӀакхалхаш бараш ба, аьннад. Цу балхах юхакхийтта яха маӀан да цун. Элчан суннатах безам дӀабаьнна, Ӏалайхи ссалату, саг ца йоалаеш зӀамига волаш, йоалае кхелехь саг дӀакхалхар ма лой, из, уж бац цу юкъе бувцаш бараш. Цига ловш бараш малагӀаш ба? Ца йоалаяр дикагӀа хеташ, Пайхамара суннатах, Даьла салам, Пайхамаро ший суннатах да ма йоахий саг йоалаяр. Из суннатах безам дӀабаьнна болаш, иштта цу балхах юхакхийтта болаш, дӀакхалхаш болаш бола нах яха маӀан долаш да цун. Иштта лакхе волча Дала, сурат, 11 аят да, уж доссадаьраш: «قد أفلح المؤمنون», иман дилла нах даькъала хиннаб, «الذين هم في صلاتهم خاشعون», шоай ламазагахь Даьлах кхераш бола нах даькъала хиннаб, «والذين هم عن اللغو معرضون», пайда боацаш долча къамаьлах, къаьстта гӀийбатах, цу мо долча хӀамах дӀаверзар хӀаьта а важиб ма дий, пайда боацаш долча къамаьлах дӀаберзаш бола, лагӀвий къамаьлах дӀаберзаш бола нах даькъала хиннаб, шоай метташ лорадаь нах. «والذين هم للزكاة فاعلون», закат дӀатийна болаш бола нах а даькъала хиннаб. «والذين هم لفروجهم حافظون», шоай Ӏовраташ лорадаь болаш бола нах даькъала хиннаб аьлча, цу аята маӀан да саг йоалае яхар дий, зинаех лорале, хьарамча хӀамах лорале, саг йоалае яхар цу аята маӀан да. «إلا على أزواجهم», шоай истий мел боацачарех, «أو ما ملكت أيمانهم», е шоаш доалахьа беш бола лаьш, уж хӀанз ба ма чуб, хьалха цу заман чу хиннаб, уж мел боацачарех, «فإنهم», уж истий лаьш, «غير ملومين», шоашкахьа бехк боаккхаргболаш бац, уж мел боацачарех шоай Ӏовраташ лорадаь болаш бола нах даькъала хиннаб. «فمن ابتغى وراء ذلك», дӀахо долаш дола хӀама лаха болаш бола нах, цул дӀахо долаш дола хӀама истий боацаш, дӀахо дий хьона зина даь нах яха маӀан да-кх цун, «فأولئك», уж нах, «هم العادون», Дала оттадеш доазонал тӀехьабувлаш бараш уж ба хьона, йоах лакхе волча Дала. «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون», шоаш тӀаийца долаш дола аманаташ а, шоаш яь йолаш йола чӀоагӀонаш а лораеш болаш бола нах даькъала хиннаб. «والذين هم على صلواتهم يحافظون», шоай ламазашта тӀехьа лоралуш бола нах даькъала хиннаб. Цу ламаза ханаш лораеш, ханнахьа Дала яхача тайпара ламазаш хьа а деш, цу тӀехьа лоралуш бола нах даькъала хиннаб. ТӀаккха уж Ӏобийца болаш бола нах бий, «أولئك», уж нах хьога ях аз, пайхамар, йоах лакхе волча Дала вай элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. «هم الوارثون», ираз эцаргдараш уж ба хьона. Ираз эцаргдараш уж ба хьона. «الذين», уж ба-кх уж, «يرثون الفردوس», Фирдовс яха ялсмале ираз эцаргдараш ба уж, эггара лакхагӀа йолаш, эггара ниӀматегӀа йолаш ялсмале я из, «هم فيها خالدون», цу ялсмале чу дӀачухургба уж, цу чу дӀачубахачул тӀехьагӀа цу чу даим хургба уж, цӀаккха ниӀмат дӀахадаргдац цар, йоах лакхе волча Дала. Уж 11 аят, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу 11 аятаца Ӏамал хьаяь волаш вола саг, АллахӀа шийна хьакъ даь тӀа ма ийцад, из саг эггара лакхагӀа йолча ялсмале вахийтаргхилар, аьнна. Лакхе волча Дала цу аяташа яхар хьаде а, ше де яхаш долаш дола хӀама хьаде а, дита яхаш дола хӀама дита а Дала товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала дикача хӀаман тӀа барт тоаболба вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.